Hi, sati khan, sob bhal ase na? Acha, apun khan thumbnail sai kena khushi se, hoile bi, first of all, apun khan ke bishi thanks janai di ase. Moi la previous video te moi apun khan laga feedback huna tu, apun khan enika kam kuri thakibi koi kena moi ke enika approach, mane enika, ki kobo? Enika moi laga mon dangor kuri dia karne bishi thanks. To, enika ase, etu brother Inakhel juntu ita apun khan video dikhi ase na. Tai tu Guwahati te ahat na ahet kiba hospital te admit hoi kena ase koise. Question hoi kena ase na. Yate pra tate jaise. To ena kurna tai main tu liver, lungs, kidney aro heart. Liver, kidney aro heart. Tinta patient, tinta problem hoi jaise tu na. To tai tinta hoi ja pra dawai bi tai ekta piece kha bi 10,000 plus lagai kha ase koise. Aro tai khan yate olop solop poisa loi ja bi pura khotom hoise koi kena eman dukh te bohi ase tai khan. Aro doctor pra koa tu na, tai la heart tu ki ki hoile bi Monday te surgery kuribole lage, enika olai jaise. To khali heart surgery kuribole 2,50,000 plus jabo enika koa ase na. To aro kuri kena sabo kinika, aro etu pra bi bishi ulabo bi pare. Etu karne apun khan morom pra poila apun khan kinika aro brother ke sai jan jana, aro brother to apun khan laga bishi lagi ase oh. Etu karne morom pra brother ke help kuri dibi koi kena request kuri ase apun khan ke. Aro koa nishina etu tai Guwahati te hospital te ase, Monday te heart surgery kuribole ase koise. To etu laga bi kinika hoise, etu bi apun khan ke update dibole try kuribo. Aro main tu apun khan ke, moi main tu apun khan ke request kura tu, please, morom pra brother laga life moi khan mili kena, eke logote mili kena bachabo koi kena apun khan ke request kuri ase. Aro tai la family members khan bi apun khan logote, apun khan poila madad kuri dia tu 10,000 bi aha nai ni, 5, 6, 7,000 enika ahise. To etu pra hi dawai sawai olop solop kini kena enika loi jaise, hoile bi etia to tai khan la hat te bi ekta bi nai koi jabo, ekdom dukh, ekdom problem te bohi jaise na. Etu karne tai khan pra hi apun khan ke request kuri ase ki morom pra tai laga bacha ke help kuri dibi koi kena request kuri ase. Aro jodi apun khan this time dibo naparise koile bi, etu video share kuri dibi. Hoise koile to apun share kuri kena etu video manu dekha time te kunba to dibo paribo pare to na. Etu karne morom pra share kuri dibi. Aro pratna, tai laga Monday te surgery kura to success hobole dibi koi kena brother ke, ya brother karne pratna kuri dibi koi kena etu bi request kuri ase. To moi tai khan laga account number aro GPay number to description te di kena rakhi dibo. Morom pra apun khan pratna kuri kena 1 taka hobi, 10 taka hobi, 100 hobi, pratna kuri kena pathai dibi koi kena request kuri ase. To aji moi la video to yate pra end kuri lobo. Morom pra like, share aro subscribe kuri dibi aro moi la next video to log hobo de cho. Bye bye.